Mung'athia Mwila uri mucore wakwe wa mubunge wa Igembe Central noritie mubunge uu kurita ngui yawe ya mutongeria uri kwonekete maandamano yagitithua mbere ni akari gicigone bunge kiawe, nongelete na bati kwithira akithikira akari na areke utewa ni ariti ngui obisine yawe. Indamwira kinya ukethwa ka wasungirwe ni antu bariku bature, tura wengwa warie na antu. Kithe utila kubuta antu baku ciuto kibongene wao. Tu orombere kura. Kakwende antu baba obisine barombere kura. Indi obisi ya Kiili ni imwe imuletete down. Uju ni mucore na muthingati wa akubi wa mubunge wa Igembe Central Ndani Kiili Twe Mung'athia Amwila agitara mubunge uju na kumwira ati ikwonekanite kwina mantu ma kwandikia igita ria utongoria bwake, ati Igembe Central itigutigana na kurutha maandamano na nabatiri kwithirwa akibumirira kumenya thina yongwa ikwiri. Thaa ii ndiona maandamano kila saa Athiru. Nkoona maandamano kila saa, muntu no gakweria, nkoona muntu wenthe aukire kinya mathikwene, nakweria kuruma mubunge wa Igembe Central. Au nturite ntaigua antu baitite kwithia gwa Kiringo ndene miaka 10 yaria. Abwithacie barabara atiike riu twaturwa kubwithia tukethia, lakini ntaigua muntu wite kwithia. Ndenda kuria mubunge uyu nontu bwa ukaribisha antu kwaku mucii, ibio biutumaa antu beya kwaku nja, ita rionthe bakua baita kwithia. Ni uboni aria uturaa. Kwa Kiringo inaara njeboritie Tiania naara, ntaigua muntu umwe kinya umwe aumite, kinya utiwicie kwa Kiringo. Kwa Kiringo uti muntu ndaibwatite kwithia kuo. Mheshimiwa wetu Dan, nkwenda ukwira ukase ngoci. Muntu atithaa na sweat ii, a soft iita rionthe. Mwila ariuga ukaya kwithirwa mubunge uju na kwenda gutethuka, na kare nthiguru na athikirie antu ba Igembe Central mono baba kutheta, na amenye thina yao, na athirie thina inu buru. Uciuria atiri, why me? Nontu ndi uni ningwa nkwithirwa ndi na mantu aya nkipatana naya. Na atia ntumba wiciumia, ndiuria, nimbi antu baa bendaa ki uni? Kambita kinya kiongozi woo ndi, menya Gen Z ni eti kiongozi. Bara ba Athiru bai na kiongozi. Indi ta Athiru bauri bi bakwenda one on one. Antu bakwendete mono. Lakini bai na timu yubekira maruru, ui ngaita nkarethia Athiru rua ri ba nteto cia Kiili rua ri nkeya, lakini nkwenda ubera bakukome. Iita riu kinya ria kwira Kiili ukira, na waria ukira utamuswa. Ariuga ukaya kwithirwa kinya matheta mao makonenie na barabara na contract ira kunenkanira, na batiri kwithirwa mubunge uju akirikithia kiri macontractor abake na kubaera ngugi ni rutwe ebwega. Kinya wiyite kubwithia barabara kithi kilomita 5 iu mbere ya contractor eya, indaure untu buu. Ndibwira ituloi antu betu mbeca ibu ciiyite akinya ariku? Na ciurite muramu yikirwe part to part. Riria twabwithirwe Kiringo, atekera kinya kamoramu, kinya kala part on part we itawa uu. Indi Kiili nontu bwa untu buria akauga twikire aa, ngagwikirwa i kilomita, ukabwithia kilomita 10, ukawa kilomita 3 cia moramu. Ndenda umwira antu wikira kilomita 3 ira, kaba ikabwithwa kilomita 7, yekirwa moramu wingi. Tukathiririria ariku? Kana ukauga uria Kiringo ethecia akabwithia utheri yonthe, akaria gwikira inya moramu kinya kamwe. Nontu wekira kamwe, iria antu bagukirira. Alafu Kiili aita kanisene akeerwa ni antu ba kanisa, kabarabara kaala gatikirulukaga kanisene. Aita akauria antu, akagura rori cia, akarita mbia ciake kasi, akauga moramu yuirwe kinya ng'a yuturwa antu ariku? Antu baikie na iciko. Baikacia na iciko, antu bakaya bakui barabara ikubwithwa, i Kiili ikubwithia na iciko. Kiili tutikwenda waindi kintu, kinya uromi kiri antu, waitwa ba kintu gitiumbiga kia kuthukia riitwa. Kuma Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.